25 Joer Cigl Schëffleng ass e laangen Dag. Dofir ass de Moment vun der oppener Dier haut déi richteg Geléigenheet, fir eppes méi doriwwer gewuer ze ginn. Ech hunn hei déi grouss Freed, mat der neier Direktesch, der Amelia Androvic, Rendez-vous ze hunn an wollt emol froen als éischt, Wéi sidd Dir eigentlech bei de Cigl komm? Ah ok, ech hunn, ech si säit Januar hei. An ech sinn heihinner komm, well ech eigentlech op der anerer Säit war virdrunner. Dat heescht, ech war am Fong bei der ADEM an ech hunn all d'Initiatives socialen, Sigele geréiert vun der anerer Säit. An dat hunn ech 6 Joer laang gemeet an ech wollt onbedéngt iergendswann op den Terrain kommen, dat Soziaalt méi no hunn, kënne Leit vum och besser hëllefen an dowéinst sinn ech heihinner komm. Fein. Déi Haaptmissiounen, déi et dann esou hei am Sigel ginn, dat ass jo breet gefächert. Mir maache vill Saachen, effektiv. Mir hunn den Service Aide à la personne, dat heescht, mir gi bei den eelere Leit botzen. Mir maachen och alles, wat akafen ass, et cetera. Mir hunn och den Service Environnement, Proximitéit, dat heescht Jardinage bei de Leit, och Déchets, Recyclage mathuelen, et cetera. A mir hunn nach e Volet Picken am Bësch, fir de Bësch propper ze halen zu Schëffleng. A mëttlerweil si mer op dee Punkt komm, dass mer wëllen e Service Couture opmaachen. An den Service Couture soll och eng Approche sinn fir eeler Leit, déi net méi eraus kënne goen, mee hir Kleeder musse méi kleng gemeet kréien oder retouchéiert kréien, dass mir bei si ginn, si undoen, d'Retouchen huelen, heihinner bréngen, retouche, also d'Retouche maachen an hinne se heem bréngen, fir hinnen eng Facilitéit ze bréngen. Jo, Stéchwuert eeler Leit, dat ass jo wierklech en importente Punkt. Wat gëtt et Spezielles dann elo fir déi eeler Leit, wou Der maacht? Mir maache ganz vill Saachen. Dat heescht, mir sinn disponibel ëmmer fir si. Wa si wëlle beim Dokter goen, maache mir dat och. Mir ginn och bei hinne méien, mir gi bei hinne botzen. Wa se mussen iergendeppes reparéiert kréien, maache mir dat och. Also mir si bëssen villfälteg an alles, wat et gëtt. Well mir denken eis, dat si Leit, déi e bëssen Hëllef brauchen, déi vläicht vu bausse keng Hëllef kréien, da si mir dofir do. Jo, de sozialen Aspect steet jo hei dann am Virdergrond. Jo, dat ass den Haaptdeel heibannen. Fir mech ass et sozial vu baussen, mee och vu bannen. Dat heescht, heibanne probéiere mer eng sozial Approche ze hunn vis-à-vis vun de Leit, déi hei schaffen, mee och vu baussen, wann d'Leit eis brauchen, si mer och fir si do. Jo, vis-à-vis vun de Leit, déi hei schaffen. Wéi vill Leit sinn dann hei aktiv a Wéi muss ee sech dat virstellen? Also mir hunn 30 CDDen, dat si Bénéficiairen, dat si Leit, déi mir vun der ADEM geschéckt kréien, déi en Encadrement brauchen, e speziellen Encadrement, fir um éischten Aarbechtsmarché Féiss ze faassen am Fong. A während zwee Joer forméiere mir si dodrobber mat Formatioune vu Sproochen, Coursen, wou si wëlle maachen, zum Beispill Premiers Secours, etc. Esou Saache bezuele mer hinne während hire ganze Parcours hei. A mir maachen och de Volet Réemploi, dass mir hinnen hëllefen, eng Aarbecht ze fanne mat CV, Lettre de motivation, och Stagë bei de Patronen. Dee ganze Volet iwwerhuelen ech da mat hinnen. An dat sinn 30 Stéck, déi mer heibannen hunn. A mir hunn nach 13 Stéck CDIen, déi ech Encadrant nennen an déi all Dag bëssen d'Gestioun heibanne maachen an d'Encadrement vun deene Leit. Dat ass jo eng onheemlech Chance fir déi Leit, dass déi kënnen heihinner kommen. Jo, jo, ech fannen dat och. Also, dass wierklech, si kënnen hei Féiss faassen. Also, si kënne mat engem rouege Kapp hei erakomme moies. A si sinn natierlech virbereet, fir en neie Start ze huelen an d'Liewen. Déi meescht, jo. Déi meescht spillen dat Spill och mat. Anerer wëllen net, mee déi forcéiere mer net. Mee déi meescht sinn esouguer dankbar, wa se dee Volet kënnen hei maachen, déi zwee Joer, well se wierklech méi, mat méi rausginn, wéi wou se erakomm sinn, Formatiounen, mee och Sproochen. Also jiddereen huet Intérêt sech ze mellen, op jidder Fall fir bei de Cigl eranzekommen a fir do eng gesond Basis fir d'Zukunft ze kréien. Jo, ech denke wierklech, wa se e klenge Problem am Liewen hunn, wou se soen, ech brauch elo Hëllef, ass hei wierklech de Punkt, wou mer kënnen hinne soen, mir hëllefen iech fir hei eraus. Der hat och kuerz de Recyclage ugeschnidden. Dat ass jo och e Punkt, deen Der net vernoléissegt. Jo, also mir schaffen an deem Moment mam SIVEC ganz, mir hunn eng Kollaboratioun mam SIVEC an do gi mir och eeben dohinner, also mir maachen de Karton an de Glas vun der ganzer Gemeng, also de Gemengetour an mir ginn och privat Leit, déi wëllen hire Garage oder esou eidel maachen, dee maache mer och. Wann ech dat richteg verstan hunn, mat déi Ambiance, déi jo hei am Cigl Schëffleng ass,. Do leet Der jo besonnesch Wäert dodrop. Dat ass mir dat Wichtegst. Fir mech ass jiddwereen do an et gëtt keng Hier, also et gëtt eng Hierarchie, mee net am Alldag. Fir mech si se all gläich, egal ob en CDD, en CDI, eng Stagiaire. An fir mech ass de Familljevolet extrem wichteg. Dat heescht, souguer wann een no der Aarbecht meng Hëllef brauch, sinn ech do fir hien. Ech hu gesinn do guer kee Volet Aarbecht, Alldag strikt, nee, dat hu mer hei net. Fein, mat deeër neien Ideeën a mat deeër Dynamik, do däerf ee sech jo awer op e puer Changementer an Zukunft gefaasst halen. Ech denken och, ech denken och. Mir hu schonn de Logo gewiesselt, fir en neie Start ze maachen. A lues a lues developpéiere mer eis Servicer och. An ech wëll, datt mer méi weisen, wat mer kënnen. Well mir kënne ganz vill Saachen, wou Leit net wëssen an der Gemeng oder am ganze Land am Fong, wou mer hei kéinten awer weisen. An ech denken, datt. Dat geet op gudde Wee. Bonjour Charlotte, merci d'avoir accepté de nous dire un peu vos impressions ici au Sigel à Schifflange. Bonjour, c'est moi qui vous remercie de, de nous donner la parole. Écoutez, euh, depuis que je travaille ici, franchement, je suis très épanouie et je suis contente de venir rejoindre toute l'équipe du Siegel. Ça fait combien de temps que vous êtes Ça ici va faire un an. Un an. Un an. Oui. Et vous vous occupez spécialement de quoi Alors, je suis chef d'équipe aide à la personne. Et ce que j'aime beaucoup ici, c'est le contact avec toutes les personnes que je côtoie au travers de mon travail. Oui, si je vous comprends bien, il y a une très bonne ambiance ici dans, dans la maison. On est très bien encadré euh, avec euh, Madame Adrobic. C'est très important. Très important. C'est très important. Euh, c'est pour ça qu'on se lève le matin. C'est pour euh, venir passer la journée euh, tous ensemble et donner le meilleur de nous-mêmes. Oui, vous passez la plupart du temps ici. Oui. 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 Voilà, hei hu mer zum Beispill eisen neien Atelier Couture. Deen hu mer eréischt gegrënnt viru puer Méint an dee probéiere mer elo ze developpéieren. An do ginn all Retouchë gemeet. Dat heescht, eis Damm geet all Dag bei Clienten heem, déi net méi vläicht vun doheem kënnen erauskommen, fir Retouchen ze man. Si hëlleft hinnen d'Saachen unzedoen, hëlt d'Moossen, deet se erëm aus, deet se erëm un. An dann kënnt et heihinner alles man an bréngt et him dann dono erëm heem. Dat heescht, dat ass e ganze Volet fir Leit, déi effektiv net méi vun doheem kënnen erauskommen, wou d'Kleeder vläicht bëssen ze kleng sinn, ze grouss sinn. An dat hu mir komplett iwwerholl och. Ech gesinn, Dir maacht och hei esou Logoen. Maacht Der dat fir d'Veräiner? Dat probéiere mer elo emol heibannen aus, wéi wäit mer kommen an esou. Mee effektiv wëlle mer eis developpéieren, och fir d'Associatiounen hei an der Gemeng vu Schëffleng. Falls et esou wäit kënnt, dann wär et eng gutt Opportunitéit. Jo, jo, dat gesäit nämlech super aus. Jo, moien Annalisa, si frou Iech hei zum Interview ze hunn. Wéi laang sidd Dir da scho beim Sigel hei zu Schëffleng? Säit gläich 3 Joer, September 2021 hunn ech ugefaangen. Jo, an Dir sidd zoustänneg fir wat? Ma ech sinn, ech hunn 2021 ugefaangen am September. Ech hunn do als Coordinatrice administrative adjointe ugefaangen. Do war ech d'Adjointe vun der Coordinatrice administrative eben. Ech hu bësse kleng Aarbechte gemaach an dunn sinn ech awer als Adjointe sinn ech, krut ech dann de volle Poste sou gesot an do hunn ech ugefaangen d'Paien ze maachen an dee ganzen Hin an Hier. An elo sinn ech dem Amelia seng Riets Hand. Riets Hand, ganz genau. Voilà, ganz an dat genau. gefält Iech? Mega, mega. Ja. Also ech ka mech guer net beschwéieren. Jo. An wéi ass dat dann mat der Ambiance hei an deem, an deer Institutioun? Ech muss soen, mir hate scho schwéier Zäiten, mee säit enger gewëssener Zäit leeft dat immens gutt. Dat ass wéi esou eng Famill. Ech muss Iech och éierlech soen, ech verbrénge méi Zäit hei wéi soss iergendwous. Voilà. Wann et eng Kéier heescht, dass et hei muss fortgoen, dat geschitt da schwéieren Häerzens? Ganz schwéier. Also ech, dat ass fir mech mol keng, genre, wär fir mech mol keng Decisioun, wou ech treffe wéilt ze goen. Voilà, hei ass eise Formatiounssall. Do hale mir all Sproochecoursen, déi mer am Haus hunn. An dat ass Lëtzebuergesch a Franséisch obligatoresch. Dat heescht, si kënne sech eng Sprooch aussichen. Ech soen ëmmer, si mussen eng Basis Franséisch hunn, mee och e bësse Lëtzebuergesch kënnen. Dat heescht, ech probéieren ëmmer e bësse Flexibilitéit dran ze bréngen, datt se ee Joer Franséisch maachen an ee Joer Lëtzebuergesch. An. Hei ginn Sproochecourse gehalen, dat heescht mir hunn Externer vu ProLingua, déi heihinner kommen an déi d'Coursen halen, déi och zertifiéiert sinn an déi och benotzt kënne ginn dono, well et si Coursen, déi gehale ginn just Präsenz a bei eis si se zertifiéiert an déi kënne se da mathuelen, falls se wëlle Formatioune maachen, wou e gewëssen Niveau gefrot ass. De Gros vun de Leit, dat si jo Auslänner, déi mat deenen Dir ze dinn hutt. Sou dass jo et wichteg ass, dass se ausser hir Heemechtsprooch du moins e puer Wuert Lëtzebuergesch kënnen an och Franséisch. Mir hunn effektiv ganz vill Nationalitéiten heibannen a si mussen eng Basis hunn. Ech soen et schonn nëmme fir am Alldag eens ze ginn, mussen se eng Basis hunn. Ech géing soen, vun 43 Leit heibannen, déi mer hunn am Ganzen, sinn 90 Prozent Auslänner. An do ass effektiv de wichtegen Deel, dass se dodrobber forméiert ginn, och fir hinnen eng gewëssen Autonomie ze ginn, wat se meeschtens net hunn duerch d'Sproochbarrière. Jo, jo, an och herno, wa se de Schratt an hiert Liewe maachen, no deenen zwee Joer, wou se hei sinn, ass dat jo e ganz wichtege Punkt. Jo, jo, op alle Fall. Gudde Moien, Dalida. Gudde Moien. Merci, dass Der heihinner komm sidd, fir eis e bëssen iwwer Är Impressiounen hei am Cigl ze erzielen. Ech schaffen hei 3 Monat an ech sinn frou hei. Ech hëllefen Persounen an Mir ginn beim Dokter oder Course maachen. Dir sidd also haaptsächlech fir eeler Leit zoustänneg? Mir ginn sichen an. An da gitt Der mat hinnen? Mat hinnen beim Dokter oder Course maachen, jo, an Botze maachen. Wann ech esou héieren, Dir sidd eréischt 3 Méint hei, Dir kommt scho aus dem Ausland. Vu wou kommt Der hier? Ech kommen aus Serbien. Aus Serbien. An Dir schwätzt schonn esou gutt Lëtzebuergesch. Super! Felicitatioun! Merci. Ech lernen, mä Dat léiert Der och hei am Haus? Jo, elo hei, jo. Jo. Also, ech hunn eng Aarbechtsproblem kritt, hunn ech hei am Cigl ugefaangen, hei also zu Diddeleng schonn, an hei déi zweet Kéier. An meng Missioun hei ass eeler Leit ze hëllefen, natierlech, an net doheem ze bleiwen, net an der Chômage ze bleiwen. Ech wëll eppes maache fir mäi Liewen a fir déi aner sengem Liewen. Dat ass eng ganz flott Astellung. Wéi laang sidd der dann elo schonn hei beim Cigl? Hei 6, 7 Méint villäicht, ech kann net richteg soen, jo. An dat gefält Iech hei? Natierlech, jo. Eng gutt Ambiance hei? Jo, ëmmer, jo. D'Leit ëmmer richteg gutt motivéiert? Kee Problem. Dat ass gutt. Da schafft et sech och nach esou gutt? Natierlech, muss jo, he? Jo. Dir sidd also haaptsächlech fir déi eeler Leit zoustänneg? Jo, natierlech, mir mussen déi hëllefen, dat ass meng Meenung. Jo, jo, dat mécht natierlech Spaass a motivéiert. A wat sinn esou Är Zukunftspläng? Mee also ech sinn e bësse schonn al, also al, ech hunn 54 Joer, ech kréie keng Aarbecht méi, also ech si frou wann ech hei eng Aarbecht hunn. dass de Cigl mech hëlleft, dass se mir eng Aarbecht ginn, dass ech, dass ech net all Dag doheem stoe bleiwen, dat ass fir mech also net gutt. Also menger Meenung ass dat net gutt fir mech, fir meng Gesondheet, fir, fir d'Leit an ech hëllefen gären d'Leit. Dat ass mäin But, mäin. Mech freet et ganz vill hei d'Samira kënnen hei ze begréissen. An wéi ee gesäit, d'Samira kënnt net vu Lëtzebuerg, mee. Vu Bosnien. Vu Bosnien, jo. A wéi laang sidd der schonn hei hei am Land? Ech sinn 26 Joer hei. 26 Joer, dat ass e laangen Dag. An Dir fillt Iech wuel hei zu Lëtzebuerg? Ech fille ganz gutt. Ech si frou bei zum Lëtzebuerg. Wéi koumt Der elo bei de Cigl dann op Schëffleng? Ech hunn beim ADEM ungeschriwwt an dann ADEM huet mir geschéckt hei, ech misst mech presentéieren hei an dann Dat ass ganz léif, Direction, an dann ech hunn akzeptéiert. Jo, an ëm wat këmmert der Iech speziell hei? Dat ass alles gutt fir mech, dat ass näischt speziell. Si si ganz léif, Equipe och. Direktioun, déi Chefin, alles, alles ganz, ech sinn frou, vraiment. An Dir schafft wat genau? Ech Ech ginn bei Clienten botzen, jo botzen, an dann och beim Spidol goen mat Clienten, jo mat Leit, an Course maachen, schwätzen mat Leit och. Ech sinn ganz ganz frou. De Clienten ass ganz ganz léif mat mir och. Ech och mat iech. Jo, dat dat spiert ee schonn. Jo, ech sinn ganz frou. Jo. An Är Pläng fir d'Zukunft? Fir d'Zukunft villäicht, ech gesinn och villäicht Babysitting ech maachen oder och mat alter Leit Spazéieren goen. Also wann ech hei är wonnerschéi Blumme gesinn, hutt Dir och eng Gäertnerei hei? Nee, mir hu keng Gäertnerei. Mir maachen effektiv alles wat Jardinage ass, Hecke schneiden an esou, mee Gäertnerei net. Hecke schneide bei de Leit? Jo, jo, dat d'ganzt Joer effektiv. An och Jardinage ganzt Joer, ausser d'Saisonen erlaben et net. An an deenen Zäiten, wou mer e bësse manner Aarbecht hunn, do maache mer déi Occupatioun, dat ass dat, wat Der heibanne gesitt am Fong, occupéiere mer eis Leit, andeems mer Paletten benotzen, alles wat Recyclagewuere sinn, et cetera, a maachen schéin Saachen draus, wou mer selwer kënnen am Ritt benotzen oder bei Clienten. Wéi ass et mat esou Hochbeeter fir an de Goart? Dat maache mer, mee just mat eisem Gäertner. Mir hunn e Gäertner, e spezialiséierte Gäertner, also deen jorelaang schonn dra schafft, dee leider an d'Pensioun geet. Dat heescht, mir sichen am Moment en neien, mee dat maache mer heiansdo jo och.